Lili Jones yn derbyn yn ergydio. O, na chi gôl wych gan Lili Jones. 2 funud o'r 90 yn weddill. A'r gôl yna di cipio'r 3 pwynt i Wrecsam dos bosib. Sam Jones, ma' hwnna'n bas da i'r sgoriwr Elliot Evans. Prysur Met yn llifo ymlaen, Ryan Reynolds! Am gôl! Am gôl i Met Caerdydd. Ryan Reynolds oedd yn torri o ganol ca. Tu allan i'r cwrt Cosby yn cremannu'r bêl tu hwnt i Joel Torrance. Mae'r bêl yn syrtio Sean Bradley. Bradley. I mewn i'r cwrt. Mae'n curo Rickett unwaith, ddwywaith. Sean Bradley a gôl o Didog. Pedwaredd i'r Seintiau ar ore eto. Falle bod y drydedd yn gôl o embaros, so mae hon yn gôl o safon. Hughes ar ei drodeg, Keenan iddi, berffert! O, am gôl i Rhys Hughes ar ei drodeg, heibio i Dimonece ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Mae Robbie Wilmot yn codi ben a chodi'r bans hefyd. Angen ymlaen, lawr i Hulbert, y flic, McLagan, y bas wrthol! O, na chi gôl o Didog! Un o'r goliau gorau welwch i'r penwthnos yma, a Keenan Patten yn ei sgorio hi. Symudiad o'r safon ucha gan y Barri. Oedd hi'n bleser i wylio hon yn cael ei rhwydo gan Patten. Aberystwyth yn clirio lawr cae. O, mae Carys Bufton yn glir. Mae'r golwr wedi cael ei dal rhwng 2 feddwl. Bufton dros i Benny. Yn gorffen yn hyfryd. Bufton yn berffaith. Cyfle arall yn hyn i'r Seintiau. Am gôl berffeth. Lexi Jones o chydig tu allan i'r cwrt Cosby yn derbyn y bas ar ei throd dde ac yn codi'r bêl yn gelfydd heibio i'r gôl geidwad Charlotte Haynes.